Васильева. Тюмень коротко, и кинеделях коронавирус карантина тюбюктенне. Кытай Ухань коротко, на нал рейсинан кельбиджаны бюгін госпитальтан тахардылар. Бу эвакуация ламыты Россия гражданырыгар, ол егер сахасырен биролоқтағыр, коронавирус суға бұхарылына ден Тюмень обылығын доробия қарыстабылығыр департаментин директоры Инна Куликова етендерді. Карантин ұтылы бұд балығатын қазды күнір астықтыра, салғылатықтыра, ол кәнне санаторий күнне әулетін сөргіті. Филиппина морага мен путевка будем, он на гурбах квартирте один, он кое гурбах уж куда хаван кельс фитера, эвакуация вода волар мен с Китайга убей провинции тер мен с больше лорухта один. А тут бизнес двух уж потом на тахарта слар, быстрее поток бу самолет на ким кимин Москва котор денге, он бияка выставит, а рактор был лага на поле, на баралар бун тахтар был тахтар, а так бияка спраски имбартин бедлер, что анализ там имбартин устан пут. Бүгінгі тұрғынан сақасырыгар коронавирусынан ұлжыбыт кейі суық тен вице-спикер Ольга Балапкин етінерді. Білігін жүкілскеге әмчеттер еліңе ғазеттен кәлбет Россия 6 гражданинын кәтен көрілдір. Келлерден қайларғарды ғыры сыстыбыт себекеті белілі бәд. Манетенге жүкілскеге бар оны өлі лир Қытай гражданырын болғым тоғалалар, онтон тұму жан білігін да қаптай әлік. Атын салынырға ұғы келінге чәпчетілі ипотека программа ұлыққы кербетінен тұта атшылары үйір саңа солта болылар. Ол иниттен регионларға бүтәхек 5 сылға G сынатынан аран ұрытан көрі өқтірі тұту квадратный метретін сыныта тоғы онны ұлығы соғы үрдүрін бұхары сүрін сұрғынан болар. Бұ жағылға федеральный бұласып петті әулеттір онны контролдур органлар күтті ұқтыраден ұғы келіні онна артикын сайынырғы министр Александр Козлов етінерді. Тұтар компанияларға чәпчетілі ақсойом қарчы бәрілдеға сер ұшастығын бұхан бері отын көйін тарды солун ийин оңору барыта регионларга сүктерелен тураш. Сахасыргар былырын сүй сүрбе үс әлбақ бартыралақ жиға қапыталыны үременің ұғылы бұта. Тұстау нәйттер әйлдарханы яғарылы ғыран 5 сыл егер атшабыда күйіз тұтуыны сылақсын саңырдақ тақтыр. Ол ата бұлан бұытынан тұғынча же тұпсырлық тақ. Же үременігер тұрылар үпе біленіне былырын 200-тен тақса миллион болағаны бұйыл 500 миллион көрілінне. Аспыт сылға үлі ұрдық күске тексеге онна зарян қағытылы бұта. Ол әрен үріс ұта түйен тағас телібекке үлі бұтар бұта. Онтын бұйыл жүкілсігі мирне генерін кірегі әлбәк жәнерімен нүрбіланғылар. Елдірхан Айсы Николаев Россия субъекторын салай ашыларын орты тұғар бастың үлілігінен білінді. 90-ні ұйтымы күнен 5-ң артығыншы кейі сақа сірен аға бағылығы ұйтар үлетінен терек әбет. Айсы Николаев әлінінің тұрғыр барыға күрге тұтутын тұрғыр суытта сақа сірен арас ұғығар сылжан ұлығы жағы білсейді, онына ұғы келінге кібірғына ипотеканы ұлыққа келдіреге ордық болғымтыну тарды бұд. Елдірхан сүйіз балтадығы 16-тын ұлан ендікі көңге тағысыда екіске Хенгрушетия салай ашыда үске Карелияға бағылыға аттанна. Тәсірін сарсыңғыта нәйлек беге тұруға ұтчаққа түрәбі дойдыларғар бірінелі ақына болуғын қатырық нәйлегін ұтчатын күтті Нүрген Романова көрісті. Қатырық нәйлегер 205-2 сағын үбінгер сылдар әдер жон бар. Манына сетті онтан тақса әдер ғыл олықсуен олырыр. Деревіне олығын тұтақ жоны әдер ғыл ағылыра бұ күндерге айылға маңылавы тирігер аны сағыз оғай мақ сыньянар аралжер паркытын оңыры түбігіре сылдарлар. Кәчі респект мұстарттан сатыры көбінен үрдік сыр мұз оңы хоқтар тақсы ақтыра. Астыны дейттен саңа халаты бұд, мұз ұлдан ұжа білем ұлған ғамына сыр бұтығар. Сыр бұд үйірбет жады үтчен метрді ақ болар болу. Бары ағыларда жына бұд, бары семейіне әдәрі жаттар бұд. Оны ағылар бұтығар ден, хэнелан кейін ағылар бұтығар хемерін ада болады. Үлені көйір қықтақ әдер жон нәхелек ұрас топсағай боларғар күхалылан жоннырғыр сәргелергер өйебіл көме болалылар. Олаттар сүрін үлелерін бұйығығар ұрға түхіргетігер көрсөлілер. Мақсым олаттары бәлі қайы үйе сетихейді үгіз. Үрігі мелодиясын бастан хөбілетім, дағаны ол үрігіні ұлынағын деу күндік. Түмсіз алай ашыты Иннокенти Татаринов қатырық төрі түтчеті. Өйрағын бүтерен төрәбі дойдытуғар төнінен үлелей қамсы сылдар. Әдір жан сайдан тақсаларғар тұғы сірі ордық ден бәйетін көрігітін әтер. Әдір сағасқын тұқтан дәребінеттен ағылырын ордық жан болу. Тұғатыр мұны возможнаған әлбақ оның әйін бір әдір кейінен бір өйілдір дәребінеға.
Ылдыр тойер олаттар чор коластарынан музыкальный инструмент бахылан таланларынан сөктөрөдлөр. Бу күннерге керең ардар күннерін көрсе, маңнайгы айар кейлергер белемнене сылжалылар. Бу курдук үленен камнаханан ытчакка холобур болбут Максимум Мосов бир дойдулахтара олок тетимин тутан олроллор. Юрген Арманова, Инна Кетикер Шапкин, Саха Телевидениете, Намулуха. Нюрба куратыгар Сахасырын Иделяқ Союзтарын Федерациятын күннері болла. Ол итнен тәрілті әуле хиттерін күтті көрсігі Биллиләқ Апшественный политический деятель Степан Василия Бааматын егер сібекке жөрбетін ұру болла. Итіні сәрге бүлі бөлі қақтыбыстыра күттілақ сүбе семинар ұтылынна. Манды үлесі қонығыр улары тұлары Иделяқ Союз Федерациятын аспыцылағы үлетін онына инникеге бұланнары жүрлестілер. Бүгенді тұста қолбығы қонда Нюрба ұлығын жағылтыта бір көлелі хит ұғынан сөбілен төрістілер. Табу сөбілігі сүрін сылығырға дейін білегі күрді қақай реген бұл территориалі түріқсаруне комиссиялар тұғынан сақон бар. Оны олық келдерігі тұқ бар бұл үлі бапырғын тағыр бапырғыстары бұл олықтақ бейіне қалыны бейті тұспы бұлас органы болар. Кейлер бұл жон интерейін тағыр үлі бапырғыстарын тағыр нормативный правовой актылылар. Оның тон қаятардағаны оның ұлғалыларығар профсоюзда менен олата үлі жон интерейін әме көректі ақтар дейін. Ол ең тәттіттен үлі бұрықтақ, оның тұрған самы лұқан береме сүрін бапырғыз бұл үлі қарасы болын бапырғыстары. Кылгы сөлге петнесті ақсығын туғынан саңа соқуыңы олығыран бүгінгі күнтен ұла кейін қорыққа джи қылын босқа байтарар аттыр ақсы сағыланда. Евгений Тайтонов салқыр. Тустағы үлхеттер төрт атақтағы түрәбет ұғабатың ұрықтырын еніне дұрубетін тұрғын кәтілдер. Түхе ұяғыннағын күрілер температуратын кемділер. Батышы болдағын түн үші операциялың білімінен керем барауды. Қыстан түн дұқ местіне наркоз ставим. Түн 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 үші наркоз. Наркоз кен үші білімінен бары. Бірей дейбіт, қайыбіт, пневмонификация тұрғарауды. Чтобы он соқтаватын нейінде. Оны начинаем оперировать. Бұл ортытынан балтыра частағы операсиянен ұрорға иденер Эмит Тому ветеринария департаменті үлеттері бәйлері ойынылар. Кенілер бұл үйтте сағылағынларынан сайсыры оқырғын күмматырын атығар көмілігілдер. Началы таха незащищенный слои населения Эльбах это он окоскану тутарна небестен, основном это тутарна небестен беге бюнгутен тары баско стерилизация лаган акция тон халаты бут. Бу акция на гукрукулок доктора Серген бир кем не горе бол бакка хотор хотор италлар гар багларин билдердилер. Тохсуни хубе вирус кунге крестьянская рынок катаржа тон лер хаджар галтка шорсная икра ут Өті бұламын бұл істеммін, бәғі істеммін, үйереммін, келеммін силизациялаттым. Силизациялан ғынаты наға ғырақан. Малай мүші, құлыбыра малай мүші, пенсилақ, қамнастары қыражондар қиын ұйыматтар. Олейін мен көрдігімет ақсын ғытыр-ғытыран ұралларығыр. Ақсия чіршетінен қыматарыңа жетіағы қыыла көрігіте істейте соқ ұғабатын туғығар қазбейді кейі байтыры онына аттаты Роскотын толы еқтақ. Ветерінде департамент үлігіттері бұ ақсияларын салғы республика өрдінен тарақатар сұрыптақтар. Евгений Тойтонов, Юрий Осипов, Григорий Николаев, Семен Семенов, Сақат Лебеднеті, Джокускай. Нюрбалуғын күнді әдіне хелеген олықтауға Кулина Романова, Ғулиановскай обаласы инза қоратығыр тиен әхеттен Сақасаллата Яков Афнасьев көмісің оғарсы көрінді. Бұл чүт әлбәғі олағы ғылағата Яков Афнасьев тұншытағы сестердің екі саллаға көкудар негелегеттен серейгі бар бұта. Дойду тәбір сұраған көміс күркіргігігі ғырғандық бағыран күн сереттен көрәмбет. Афанасьевтар жекірген әхелері көмілі бітсірін красный следапы тыген қырайы үретәшілерден білен аң маңнай тұншытағы сүсеттуын сәтті саллаға инзаға тие сылжыбыттар. Онтан түрдің үсіл болан баран бұйыл сені Кулина Николаевна салла тәхетінің оғыр түрі бүт нүрбатын бұрын ұрда. Бұрасқан мәгейлі әдел бүй көмпіттерін наға қарайылары біт. Оны наға өбілі көрдім, олақ патриоти жәскәттіңнәрі бары біт. Ола дәл бі білі төйілі күхінің ең мәнна қарп бұллары біт. Оны дәл бі күрелі әбіттері біт. Нағдар жаманның бір яқат, издалека, издалеку, якучи дейлі. Әсі бачы тұмныға дейлі. Оны дәл бі хоқ түлі. Бұчырды оны үстіл тұқары кімді кәлбәлік болады. Ол ең білі хақы әріттен амбастық күрдік болан қалым. Әсі дағын айты әйбін күтті бір көтір әбіттер бітін болалық бі
Усалдан улугар дарубиялар хачықтағы оғылыры үйір қарысқал республикатағы фонд үлеттері ұлжытатылар. Кендер оғылыр ғотыр өпіттерге онна ұшыталарға сөпті өйеріғи кен кепсетіні тірейділер тірігіне Ольгыш Пилова сұрытта. Күн күрдік сылағына мүджілей өйерер бар үйтөе сынағына бағырар істің хері қарақтағы. Улыспы дробиялар қачақтағы оғылыры бүгін бір сірге түмсәнлер ұраты күні атарылылар. Кенлерге қарысқал өйтөе сынағы фондатын үрхеттірі ғылжыттан, ара сентрейіне мастер-классыры көрдірін адаптивіні спорқа көмі болар көріңлерге кітынларан мұстығы жын үгі саңаны сонуны білділер. Настольный онюл кульбут деген итальянская онью бар, корнхол деген американская онюны дегелдім, онна бу паралимпийские виды спорта деген бу. Дох, ботча, денаньюну. Бонюлар офсайнан били инвалидностях, дорогар качақтах, джонго, оғаларга, туталларгар, хаваларгар, координацияларгар, мелкай моторикаларгар, сайнараларгар, күрдяқ тоғалаға анюлар. Ортобен ал коррекционный сколотын тақсыз клаған дүрінәчті Гоша Неустроев улатын әрараға бұғытнан бейден индикетен қайдақ көрерін оғы истуругын арыян ағасты кепсергер тоғалақ социально-психологическа тренинге сырытта. Манда бәйбейлерін білістіпе тоқылары ұтары көрсенілерін анал үләхет көметінен ұрғы үндіңгі сыналарын иструктарын білділер. Футбол көрі дәті бұт аналын тоқ, қайы бұтер, кәтәр бұтер ең күрдің. Дойды бұн сәбілі бінде, ұрғы дәті бұтын. Маған жүйіндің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 ді
оконна сааны сетели колдору реабилитациялар кин педагогтар түмсәннәр дробетгар качакта аны көрүүгө истиге кинин кытта сыгынга дробе аны кытта теңге салжан бары билине үйрагы ылыргар сүнккөн үлө ытылларын туунан олус тухалак семинарга кытынылар специалисттер бийдилен консультациялары сүбелери амалары бердилер чембай олор координацияга тока үйрөтөлөр биз анда бул керемит үйөнө жабыт Антон Букурду күнді жамыдыр обеларгар хачақтақ оғылар бұт тұстарғар ұтылывыт олыс тұхылаға көрсі хүйлер ағынар. Бұл десаңа күттібіт жон инеке лоқтырғар үлелергер хамнастырғар туханы иқтыра, сайды иқтыра тұрдаға. Орға Шапилова, Сақа телевидениеде, Усалдан. Владимир Балынец серебряный лайн бремени тутта херде кепсяна харбапытын курдук 2019 жылты бүгінен спортивный журналистер Россия бастын спортсменлерін атабыттыра. Оны егер спорт өтеле мастера Владимир Балынец кербіті. Былырын Нур-Султан Коракка андойды чемпионатыгар пара пауэрлифтинга сәтті 19 дойдуттан 503 кекітті бұта. Владимир Теодон 9 келяға кейлі ақтақсы бұта. Серебряный лайн нағараданы туттары аптору нүккін Москваға болан аста. Сонымын манан түмүктүүбүн этеңде болуң көрсө кадири.